Hola, bienvenido, bienvenida a este nuevo vídeo. Hoy vamos a hacer una hipnosis para eliminar la apnea de sueño y dejar de roncar. Vamos a eliminar este hábito tan molesto, tanto para ti como para los que duermen al lado. Después de esta hipnosis vas a dormir profundamente, vas a hacer que tu sueño sea mucho más eficaz y que no necesites tantas horas de sueño. Vamos a eliminar tanto los ronquidos como la apnea de sueño y vas a descansar mucho más profundo, te vas a despertar con mejor humor, mejor energía, más animado, más animada, porque mientras roncas o cuando tengas apnea, el oxígeno no llega muy bien a tu cerebro, entonces te despiertas cansado, el descanso no es muy profundo. Al eliminar esta afección vas a tener un sueño mucho más profundo, un descanso mucho mejor y va a cambiar toda tu energía, tu ánimo, la disposición. Vas a despertar feliz, contento, con ganas y con mucha energía para hacer muchas cosas, todo lo que te propongas. Tu vida va a cambiar en general para mejor en todos los sentidos. Te recomiendo que limpies tu nariz antes de dormir, antes de esta hipnosis y antes de dormir en cada noche, sea con agua de mar, agua con sal, algún serum. Y vamos a hacer un ejercicio que va a hacer que tu boca se mantenga cerrada durante toda la noche. Si sufres de bruxismo, no hagas este ejercicio, pasa directamente a la hipnosis y si no, si te despiertas con la boca abierta, entonces te recomiendo que lo hagas. Al principio haz una fuerza leve en el maxilar y luego vas intensificándolo y tanto del lado derecho como del lado izquierdo la fuerza que sea igual. Empezamos, mete el dedo índice y el mediano en la boca de la mano derecha y de la mano izquierda y tira del maxilar hacia abajo hasta que cuento 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Tira un poquito más fuerte, inspira normal por la nariz. 9, 10, 8, 7. Intensifica la fuerza. 6, 5, 4, 3, 2, 1 y suelta. Y observas cómo el maxilar se cierra y se aprieta muy fuerte y se va a mantener así durante toda la noche. Y ahora pega la lengua al paladar, muy plana la lengua, pegada al paladar. Y esa es tu posición durante toda la noche. Los dientes y la boca bien cerrada y la lengua pegada al paladar, bien pegada al paladar. Ahora relaja todo tu cuerpo, relaja tus pies, relaja tus piernas, suelta los hombros, suelta los brazos, suelta las manos y los dedos, relaja el abdomen, el pecho, relaja la frente, los músculos de la cara. Eso es. Muy bien. La lengua se mantiene bien pegada al paladar, los dientes pegados. Tienes los dientes pegados y la lengua pegada al paladar. Eso te va a permitir respirar fácilmente, despejar la garganta y hacer que el aire pase con mucha facilidad. Ahora inspira hondo por la nariz y suelta todo el aire también por la nariz, despacito. Inspira hondo otra vez. Mantén. Y suelta todo el aire por la nariz. La boca está bien cerrada, los dientes están pegados y la lengua está pegada al paladar. Inspira una vez más. Y al exhalar notas una ola de relajación que va desde la coronilla hasta los pies.
Inspira otra vez profundo. Y al exhalar, relaja los hombros, la nuca, la zona cervical, el abdomen, el pecho, las piernas, los pies. Inspira hondo otra vez. Y al exhalar, relajas los párpados, los ojos, los pómulos. La mandíbula se mantiene bien apretada, la lengua bien pegada al paladar y los dientes bien pegados. Inspiras otra vez hondo y al exhalar relajas los dedos, las manos, los brazos, los hombros, muy bien. Ahora inspiras hondo y mantienes el aire hasta que cuento 5, 4, 3, 2, 1. Exhalas y sientes como una ola de relajación pasa por todo tu cuerpo. Y al eliminar el aire, eliminas las tensiones y te relajas, menos la mandíbula y la lengua que se mantiene bien pegada al paladar y los dientes bien pegados. Eso es. Inspira hondo otra vez. Mantén 5, 4, 3, 2, 1. Eliminas el aire y con él el exceso de pensamientos, el estrés, las preocupaciones. Eso es. La mente se relaja. La mente se relaja más. Inspira profundo otra vez. Llénate de calma y de paz. Mantén 5, 4, 3, 2, 1 y exhala. Muy bien. Ahora mira hacia arriba como cuando quieres ver tus cejas. Mira hacia arriba, lleva tus ojos, tu mirada hacia arriba, como cuando quieres ver tus cejas mirando tu entrecejo. Eso es, notas como los párpados se vuelven cada vez más pesados. Los párpados se quieren cerrar. Sigue mirando hacia arriba. Este ejercicio te ayuda a relajar los músculos alrededor de los ojos. Mejora tu vista. Eso es, sigue mirando hacia arriba un ratito más. Y notas como tu mente se relaja, tu mente se calma. Ahora sigue con la mirada hacia arriba y cierra lentamente los párpados. Eso es, los párpados se cierran y se quedan pegados. Sigue mirando hacia arriba. Eso es. Ahora relaja la mirada. Eso es. Una relajación más profunda en tus ojos. Muy bien. Sientes como todo tu cuerpo se relaja y entras en un estado muy profundo de paz y calma. Menos tu mandíbula y la lengua y los dientes que se mantienen bien apretados, pegados durante toda la noche. Inspiras hondo otra vez y sientes como tu mente se relaja, se calma y se abre. La mente se relaja más y entras en un estado muy profundo y muy placentero de calma. Exhalas todo el aire. Vamos a hacer una respiración en 3 tiempos que va a marcar tu ritmo de respiración durante toda la noche. Este tipo de respiración hará que la apnea de sueño desaparezca y que tu respiración sea constante, profunda y lenta durante toda la noche. Exhala todo el aire y inspiras en 3, 2, 1. Exhalas en 3, 2, 1.
Inspiras en 1, 2, 3. Exhalas en 3, 2, 1. Inspiras en 1, 2, 3. Exhalas en 3, 2, 1. Inspiras. Exhalas. Inspiras. Exhalas. Guarda este ritmo de respiración en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente, porque este va a ser tu ritmo de respiración durante toda la noche. Esa es la manera de respirar a partir de este momento cada vez que duermes. Sin apnea, sin parones, sin pausas. Inspiras. Exhalas. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Grabas con letras de fuego en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente y mantienes este ritmo de respiración durante todas las noches. Cada vez que duermes, eso va a ser tu manera de respirar, sin parones, sin pausas, sin apnea. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Tu cuerpo se relaja cada vez más, menos la mandíbula, los dientes y la lengua que está pegada al paladar. Eso es. Inspiras, exhalas mientras que vamos a relajar más el cuerpo y vas a entrar en un estado más profundo de calma y de paz. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras, y cuanto mejor te encuentras, más te relajas. No importa lo mucho que te relajas, tu lengua se mantiene pegada al paladar, tus dientes y el maxilar cerrados. Cuanto más te relajas, más se pega tu lengua al paladar. Ahora lleva tu atención a los pies, a los dedos de los pies. Relajas tus pies por completo. El pie derecho se relaja, el pie izquierdo se relajan los tobillos, se relajan tus piernas, las rodillas, los muslos. La cadera se relaja, los glúteos se relajan, los músculos de la espalda, la columna vertebral, se relaja el abdomen y el pecho, las manos, se relajan los dedos, las muñecas, los antebrazos, se relajan los codos, los brazos. Los hombros caen hacia la tierra, se relaja el cuello, la garganta, la mandíbula se aprieta más, la lengua se pega más fuerte al paladar. Los dientes están pegados, la lengua está muy pegada al paladar. Se relaja la frente, los ojos, los párpados, las cejas, los músculos alrededor de los ojos, los pómulos. Se relajan las cejas más, el entrecejo se relaja más, la frente se relaja y se alisa, la frente se relaja más y se mantiene relajada durante toda la noche. El entrecejo se alisa, desaparecen las arrugas, los músculos alrededor de los ojos se mantienen relajados toda la noche, los párpados pegados. Se relaja más el entrecejo, relaja más, desaparecen las arrugas. Tú mantienes los ojos y las cejas relajadas durante toda la noche. Los músculos alrededor de los ojos se alisan y desaparecen las arrugas. Relaja más la frente, relaja más los ojos,
El entrecejo se mantiene relajado durante toda la noche. La frente lisa, muy lisa. Ahora lleva tu atención a la pierna derecha y sientes como tu pierna derecha se relaja, se vuelve muy pesada. De la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo, tu pierna derecha se vuelve muy pesada, muy relajada, cada vez más pesada. Tu pierna derecha dobla su peso y sientes como tu pierna derecha te tira hacia abajo. Te hundes en la cama. Sientes tu pierna derecha muy pesada. De la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo, tu pierna derecha está muy pesada. Pesa cada vez más. Sientes el peso sobre la cama y sientes como te tira hacia abajo y te hundes más profundo en la cama. Ahora lleva tu atención a la pierna izquierda y sientes como tu pierna izquierda se vuelve muy pesada, cada vez más pesada. Tu pierna izquierda dobla su peso. De la articulación de la cadera hasta la punta del dedo gordo, tu pierna izquierda pesa. Tu pierna izquierda dobla su peso. Tu pierna izquierda se relaja más y sientes como ambas extremidades están muy relajadas y te tiran hacia abajo y te hundes en la cama. Vas descendiendo hacia abajo, más profundo, hacia abajo. Eso es, vas hacia abajo descendiendo más profundo, más relajado. Eso es, tu mandíbula, tu lengua y tus dientes se pegan más. Cuanto más te relajas, más se pega la lengua al paladar. Cuanto más te relajas, mejor te encuentras y bajas más profundo en el bienestar, en este estado de paz y de calma. Y te encuentras cada vez mejor y mejor. Ahora lleva tu atención al abdomen y suelta el abdomen. Relaja el abdomen. Suelta y relaja los órganos internos. Relaja el estómago, los riñones, los intestinos. Relaja todo tu abdomen. Todo tu abdomen se relaja. Ahora lleva tu atención al pecho. Relaja tu pecho. Relaja más tu pecho y el abdomen. Relaja los pulmones, los músculos que rodean los pulmones. Relájate más y bajas más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación. Ahora lleva tu atención al abdomen y suéltalo. Suelta el abdomen más. Relaja el abdomen más, más relajado. El estómago se relaja más. Todas las tensiones desaparecen. Todo el estrés, los miedos, todo desaparece y te relajas más. Estás en calma. Eso es. La respiración es cada vez más profunda, constante. Y sientes como el abdomen sube y baja con cada inhalación y cada exhalación. Y bajas más profundo en el subconsciente, más profundo en el estado de paz y de calma. Te mereces estar bien, te sientes a salvo, te mereces esta sensación de paz y de calma. Quieres esta relajación, quieres estar bien, sueltas el control y te dejas guiar por mi voz. Sueltas el control, te sientes a salvo. La mandíbula, los dientes y la lengua se aprietan más. La lengua está pegada al paladar, totalmente pegada. Eso es. Muy bien. Ahora lleva tu atención al brazo derecho y siente tu brazo derecho. Sientes como tu brazo derecho dobla su peso. Desde la articulación del hombro hasta la punta de los dedos, tu brazo derecho dobla su peso. Tu brazo derecho se vuelve cada vez más pesado.
cada vez más relajado. Notas como tu brazo derecho te tira hacia abajo y te hundes en la cama más profundo, más relajado. Siente el peso de tus brazos sobre la cama. Eso es. Ahora lleva tu atención al brazo izquierdo y siente como tu brazo izquierdo dobla su peso. Sientes como tu brazo izquierdo se vuelve más pesado. Desde la articulación del hombro hasta la punta de los dedos, tu brazo izquierdo pesa cada vez más. Sientes como ambos brazos te tiran hacia abajo. Sientes como te hundes en la cama. Vas descendiendo cada vez más profundo. Vas hacia abajo, más hacia abajo. Bajas más profundo en el subconsciente. Sientes tus brazos muy pesados y te tiran hacia abajo. Sientes el peso en los dedos, en los codos, en los hombros y vas descendiendo hacia abajo, hacia un lugar indeterminado. Vas descendiendo más profundo en el subconsciente, más profundo en la relajación. Las manos te pesan, las muñecas, los codos, los hombros y te tiran hacia abajo y te hundes en la relajación, te hundes en este estado de paz y calma. Bajas más profundo en el subconsciente, más abajo, más profundo. Suelta el control y baja más profundo en este estado de paz. Cuanto más te relajas, más se pega la lengua al paladar, más se aprieta el maxilar. Todo tu cuerpo está muy relajado, menos la lengua y el maxilar que están pegados. Ahora lleva tu atención a los hombros, a la nuca, a los músculos de la espalda y suelte el peso de tu cuerpo en la cama y sientes cómo vas descendiendo hacia abajo, hacia abajo. Notas los puntos de apoyo en los omóplatos, en la zona lumbar, en los glúteos, en los talones. Sientes el peso de tu cabeza te pesa. Notas el peso en la nuca. Te pesan los párpados. Los ojos se cierran, la frente se relaja. No puedes abrir los ojos. Tus párpados están pegados. Cuanto más lo intentas, menos lo consigues. No puedes abrir los ojos. Tus ojos están pegados. Tus párpados están pegados. Cuanto más lo intentas, menos lo consigues. No puedes abrir los ojos. Suelta, deja de intentarlo y relájate más. Relaja más los ojos, los párpados, el entrecejo. Todo tu cuerpo está perfectamente relajado, menos la lengua que está pegado al paladar y los dientes están pegados. La boca bien cerrada, los labios pegados. Ahora vamos a relajar más el cuerpo. Ahora lleva tu atención a tu respiración y observa cómo tu respiración es constante, profunda y lenta. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Y observas cómo esta respiración se mantiene durante toda la noche, sin apnea, sin parones, sin pausas. Eso es, tu respiración se mantiene constante, continua y lenta, descansando profundamente, oxigenando perfectamente tu cerebro, tu sangre. Eso es, inspiras, exhalas. Este va a ser tu ritmo de respiración. Esa va a ser la postura de la lengua, del maxilar y de los dientes, los labios pegados, la lengua pegada, el cuerpo perfectamente relajado, la frente relajada
desapareciendo las arrugas de la frente, del entrecejo, de los ojos. Relajas las facciones faciales perfectamente. Inspiras, exhalas constantemente, continúo sin parar. Grabas eso en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente, porque esa va a ser la manera de dormir durante toda la noche. Esa va a ser la manera de dormir cada vez que vas a la cama. La postura de la cara, de la lengua, de los labios, la relajación de la cara, la respiración continua, profunda y lenta. Ahora visualiza la pantalla interior de tu frente, esa pantalla oscura, y en esa pantalla oscura vas a escribir, en esa pizarra negra, vas a escribir con la tiza del color que yo te voy a decir, vas a escribir los números que voy a contar. Visualiza esa pantalla oscura y ahora coges la tiza de color azul y escribes el número 6. 6. 6. Con cada número que te voy a contar, te adentras más profundo en la relajación, más profundo en el subconsciente. No importa lo mucho que te relajes, tu respiración va a ser constante, continua, sin parones, sin apneas, sin pausas. Y no importa lo mucho que te relajes, tu maxilar se va a mantener cerrados, los dientes y los labios pegados y la lengua pegada al paladar. Tienes los labios pegados, los dientes pegados y la lengua pegada al paladar. Eso es. Ahora visualizas la pantalla. Coges la tiza de color amarillo y escribes el número 5. 5. 5. Bajas más profundo en el subconsciente. Cuanto más te relajas, más se pegas tus labios y tus dientes, más se pega tu lengua, más constante y continua es tu respiración. Ahora coges la tiza de color rosa y escribes el número 4, cada vez más lento, cada vez más profundo en el subconsciente, cada vez más profundo en la relajación. Eso es 4. 4. 4. Ahora tienes la tiza de color verde y escribes el número 3. 3. 3. Más profundo en el subconsciente. Ahora coges la tiza de color rojo y escribes el número 2. 2. 2. Más constante es tu respiración, sin parones, sin pausas, sin apnea. Más pegado están tus labios y tus dientes y la lengua al paladar. Ahora coges la tiza de color blanco y escribes el número 1. 1. 1. Ya estás en el primer nivel de subconsciente. Estás en paz, en calma, estás a gusto, te sientes a salvo. Ahora vuelve a visualizar esta pantalla y vas a ver todos los números que has escrito antes. Miras el número 6, el 5, y con cada número que vas visualizando bajas más profundo en el subconsciente. Relajas más tu cuerpo, menos la lengua, los labios y los dientes, y la respiración es cada vez más constante. Con cada número que vas visualizando, doblas tu relajación
y te adentras más profundo en ese estado de paz, más profundo en el trance. Ahora visualizas el número 4, 3, 2. Dejas de pensar, dejas de analizar, solo escuchas mi voz y la música de fondo, te sientes a salvo, te dejas guiar por mi voz, quieres dejarte guiar, quieres bajar en el subconsciente, quieres dejar de roncar, quieres eliminar la apnea de tu sueño, te adentras más profundo. Ahora visualizas el número 1. Eso es. Estás a gusto, te sientes a salvo, estás en calma, te sientes genial, todo está bien, todo está perfecto. Entras más profundo en el sueño, te sientes a salvo y te dejas guiar por mi voz más profundo. No importa lo mucho que te relajes, tu respiración se mantiene constante durante toda la noche. A partir de este momento, tu respiración está constante, sin parones, sin apneas, sin pausas. Ahora delante de ti visualizas una escalera de mármol blanco, y visualizas como en cada peldaño de esta escalera está escrito un número, de 10 hasta 1, la escalera blanca y los números en negro. Visualizas las barandillas de mármol de un lado y de otro y observas con atención esa escalera y ves que está rodeada de plantas y de árboles de un lado y de otro. Eso es. Te acercas a esa escalera, apoyas las manos en las barandillas, notas el frescor, el frío en tus manos. Eso es. Y cuando yo te diga vas bajando, visualizas los números. Y al pie de esa escalera ves un jardín precioso, con flores, árboles en flor, pájaros exóticos, mariposas, un jardín verde, con flores de todos los colores. Ahora te centras en la escalera, visualizas el número 10 y bajas. 9, bajas. 8, bajas. Más profundo en el subconsciente. 7, bajas. Todo va muy lento. Tú estás cada vez más relajado, más relajada. Tienes cada vez más sueño. Entras más profundo en trance. Con cada peldaño que bajas, doblas tu estado de relajación y te adentras más profundo en el subconsciente. Ahora visualizas el número 6. Bajas. 5, bajas. 4, bajas. Estás a salvo, estás a gusto, todo está bien. 3, bajas. 2, bajas. Más profundo en el subconsciente. 1, más profundo. 0, ya estás a pie de la escalera. Estás en este jardín precioso y lo ves con lujo de detalles. A la izquierda visualizas los rosales, los tulipanes, los lirios, los árboles en flor. Inspiras y notas un aroma extraordinario, huele genial, huele muy bien. Miras al lado derecho y ves unos tulipanes de color rojo y observas como el color rojo de esos tulipanes se te asienta en las piernas y te relaja más las piernas. Observa esta lluvia roja en tus piernas y te relajas más las piernas. Una lluvia roja cae sobre tus piernas y te relaja más las piernas, que están ahora perfectamente relajadas.
Ahora mira a tu lado derecho y observas unos rosales con unas rosas de color rojo muy intenso, unas rosas muy grandes, y siente como ese color rojo granate se te asienta en tus brazos y te relaja los brazos más profundo. Tus brazos, tus manos, tus dedos están profundamente relajados y entras más profundo en el subconsciente. Eso es. Los dientes están pegados, los labios están pegados, la lengua está pegada al paladar. La respiración es constante, profunda y lenta. Ahora observa en tu lado izquierdo unos lirios de color blanco y observas como el color blanco se te asienta en la cara y te relaja más los músculos de la cara, las cejas, el entrecejo, los párpados, los ojos, los músculos que rodean los ojos, los músculos de dentro de tu cabeza que rodean los ojos, los pómulos. Eso es. Las facciones están perfectamente relajadas. Solo la lengua pegada al paladar, los labios y los dientes pegados. Ahora mira delante de ti y observa unas florecitas blancas de los almendros y sientes como ese color blanquecito se te asienta en el pecho y en el abdomen y te relaja más el pecho y el abdomen y la respiración es cada vez más profunda. Graba en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente esta respiración profunda. Inspiras, exhalas, inspiras, exhalas. Graba esta respiración en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente, porque esa va a ser tu respiración a partir de ahora cada vez que duermes, el resto de tu vida. Ahora en el medio del jardín visualizas un banco blanco, un banco muy cómodo donde te vas a sentar y relajas más tu cuerpo. Este banco es muy cómodo y sientes cómo se te relaja todo tu cuerpo aún más y notas como el calor suave del sol calienta suavemente tu frente, tus cejas, tus párpados, tu entrecejo y se vuelve más liso, más relajado, tu cuero cabelludo, tus pómulos, los ojos se relajan más, las orejas, el cuello, los dientes y la lengua está pegada, los labios están pegados. Siempre que duermes, tu lengua se pega al paladar, los dientes y los labios se sellan. Ahora notas como el sol relaja tu pecho y el abdomen, calienta suavemente tus brazos, tus manos, calienta tus piernas y tus pies y te sientes a salvo, te sientes a gusto, una sensación muy agradable. A partir de este momento tu mente se abre, tu mente consciente, subconsciente e inconsciente se abre y grabas en letras de fuego. A partir de este momento, tu mente hace todos los ajustes necesarios para dejar de roncar. Aprieta los músculos de la garganta, los dientes, la lengua, el paladar. Tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. Abre tu nariz para respirar perfectamente, fácilmente. El fondo de la boca y del paladar, la campanilla se endurece para dejar de roncar. Todo lo necesario para dejar de roncar, hace tu mente los cambios necesarios para que dejes de roncar. Todo cambiará dentro de tu mente y en tu físico para dejar de roncar. A partir de este momento dejas de roncar y duermes silenciosamente, tranquilamente durante toda la noche. A partir de este momento todas tus noches son silenciosas, calmas, sin ronquidos, sin apnea. Tu respiración es muy suave, sin ruido, sin escuchar ningún ruido. A partir de este momento duermes plácidamente y te despiertas con mucha energía positiva, sin sequedad en la garganta, sin molestias, sin dolores de cabeza.
A partir de este momento, tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. A partir de este momento, tu mente aprieta los músculos de la garganta, el paladar, el fondo de la garganta, la lengua, para que dejes de roncar. Tus dientes y tus labios se pegan, la lengua se pega al paladar. A partir de este momento, duerme silenciosamente, en paz, sin ruidos, sin apneas. A partir de este momento, todas las noches o día, cada vez que duerme, solo abres la boca si te obstruye la nariz y tienes problemas de asfixia. En todos los demás casos, la boca se mantiene cerrada. Solo en caso de asfixia se abre la boca. Eso es, para tu salud, para tu seguridad y para estar a salvo, la mandíbula se cierra, los dientes se pegan. A partir de este momento, tu boca se cierra y se mantiene cerrada, sin salivar, sin babear, sin roncar. A partir de este momento, tu mandíbula se mantiene cerrada, los dientes pegados, la lengua pegada. A partir de este momento, has dejado de roncar. A partir de este momento, has dejado de roncar para siempre. Duerme silenciosamente, sin molestar a los demás, sin despertarte. Y cuando te despiertas, estás lleno de energía, de alegría. Has dormido las horas necesarias. A partir de este momento, tu vida cambia para siempre, porque tú dejas de roncar. Tú duermes silenciosamente. A partir de este momento descansas profundamente. La mente se relaja, la frente se relaja. Tu frente se alisa, desaparecen las arrugas de la cara, alrededor de los ojos, en la frente, porque tu cara duerme perfectamente relajada. A partir de este momento, eres una nueva persona. Dejas atrás los malos hábitos de roncar, de babear. A partir de este momento, tu boca se mantiene cerrada, los dientes pegados, los labios pegados, la lengua pegada al paladar. Y tu mente hace todos los ajustes necesarios para dormir sin roncar. Eso es, sientes como tu sueño es cada vez más profundo, más relajado. Descansas cada vez mejor. A partir de este momento, la frente se te alisa. Desaparecen las arrugas de tus ojos, del entrecejo, de la frente, porque todas tus facciones están relajadas. A partir de este momento, tu vida mejora para siempre, porque tú dejas de roncar. Relaja más el entrecejo, los ojos, todas las facciones de la cara, menos la lengua que está pegada al paladar, los dientes y los labios pegados. A partir de este momento, tu mente hace todos los ajustes necesarios para dejar de roncar y duermes perfectamente sin hacer ruido. Tu respiración es silenciosa, calmada y tranquila. Tu respiración es constante, profunda y lenta, sin apnea. Graba en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente esta respiración constante, profunda y lenta. A partir de este momento, hace todos los cambios necesarios en tus hábitos, de dejar de beber, de dejar de comer demasiado, y tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. Tu mente hace los ajustes necesarios para perder peso, para tener el peso ideal. Tu vida mejora cada día más y más en todos los sentidos, porque tu sueño mejora más. Cada vez duermes mejor, profundamente, descansas más y tu cuerpo se rejuvenece. Toda su energía se vuelve positiva. Te encuentras cada vez más animado, con muchas ganas de hacer cosas, con una energía vital genial, positiva, con una mente relajada. A partir de este momento, tu vida cambia para siempre. Mejora cada día más y más porque tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar, para eliminar la apnea. Eliminas la apnea para siempre porque tu respiración es constante. Continúa durante toda la noche. A partir de este momento dejas de roncar. Tu boca se mantiene cerrada, los dientes pegados. Eso es, eliminas los ronquidos para siempre. Cada vez que vas a dormir,
Tu boca se cierra, los dientes se pegan, la lengua se pega al paladar. A partir de este momento, dejas de roncar para siempre. Eso es. El fondo de la boca, la campanilla, todos los músculos de la garganta se mantienen firmes para dejar de roncar. A partir de este momento, tus noches son silenciosas, tu sueño es profundo y relajado, duermes genial, descansas muy bien y te ves cada vez mejor. Tu energía, tu salud mental y física va mejorando, mejor y mejor cada día más. Atraes cosas positivas, buenas a tu vida, porque tu mente es cada día más positiva, tu sueño mejorando y todos tus órganos internos van mejorando. Tu vida social, tu vida de pareja va mejorando más y más. Ahora puedes tener una pareja a tu lado y puedes dormir perfectamente, puedes dormir acompañada, porque tú has dejado de roncar. Tú duermes y tu respiración es silenciosa, sin estropear el sueño a los demás, sin molestar. A partir de este momento has dejado de roncar. Observa qué tranquila es tu noche. Tu boca está cerrada, los dientes pegados, la respiración silenciosa, constante y calmada, continua, sin parar, sin apnea, sin babear, sin roncar. Duermes con una sonrisa en la cara. Tienes una sonrisa en la boca. Las facciones relajadas, desaparecen las arrugas de tu cara porque tú relajas las facciones. Sonríes suavemente y notas como tu mente se vuelve cada día más positiva y hace todos los cambios necesarios para eliminar el hábito de roncar para siempre de tu vida, para eliminar la apnea de sueño de tu vida. Los ronquidos son parte del pasado. Roncar es parte del pasado. La apnea es parte del pasado. En este momento eliminas para siempre los ronquidos y la apnea y duermes silenciosamente toda la noche. Tu cara está muy relajada, los dientes y la lengua pegados, los labios pegados. Tu respiración es constante, continua, profunda y lenta, sin apnea, sin parones, sin pausas. Los músculos alrededor de los ojos se relajan, te despiertas rejuvenecido, sin arrugas, con mucha alegría, con positivismo, bienestar en todo tu cuerpo. Sientes como a partir de este momento toda tu vida cambia, todo va mejorando, sientes calma y paz. Tu respiración es constante, continua, sin parones, sin apnea. Tu mente graba esta respiración. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Tu sueño es tranquilo y silencioso. Has dejado de roncar. Cada vez que vas a dormir, duermes profundamente, plácidamente, silenciosamente, respirando constante y continuo durante toda la noche. Roncar y apnea de sueño desaparecen de tu vida. Te sientes en calma, te sientes en paz. Ahora visualizas cómo estás durmiendo en una habitación con varias personas. Tu cara está relajada, los dientes y los labios pegados, la lengua pegada al paladar. Observas las facciones relajadas de tu cara, la respiración suave, constante y continua, la sonrisa en tu cara, sin ruido. Tu cuerpo está muy relajado, tu mente está calmada y en paz, la cara serena, todo está bien. Estás en calma, estás en paz. A partir de este momento ha desaparecido la apnea de sueño de tu vida y los ronquidos. A partir de este momento tus noches son silenciosas y la calidad de tu sueño es perfecto y mejora cada día más y más. Duermes profundamente,
silenciosamente. Disfrutas de cada noche en compañía, sea con tu pareja, sea con tus amigos, amigas, con gente, con familiares, sin miedo que vas a molestar, sin miedo que vas a despertarlos. Duermes perfectamente. Los dientes están pegados, la boca cerrada, la lengua pegada al paladar. Graba en tu mente consciente, subconsciente e inconsciente. Esa es tu forma de dormir, esa es tu respiración a partir de este momento, lenta, constante, continua y profunda. La calidad de tu sueño es perfecta, cada vez mejor y mejor. Tu vida va mejorando cada día más y más. Sientes como eso está hecho. Sientes la confianza que puedes dormir perfectamente. Te lo crees. Crees que has dejado de roncar porque tú has dejado de roncar, porque tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. Los músculos de la garganta se aprietan, la lengua se pega al paladar, los labios y los dientes se cierran. Eso es, y así has dejado de roncar para siempre. Muy bien. Tu nariz se abre para respirar perfectamente. La respiración es muy profunda. Tienes la nariz destapada, desobstruida y perfectamente respiras cada noche. El aire es suficiente para oxigenar y para alimentar todo tu cuerpo. Eso es, inspiras con facilidad por la nariz sin ruido, sin esfuerzo, sin necesidad de abrir la boca. La cantidad de aire es perfecta, justo lo que necesitas para oxigenar cada célula de tu cuerpo. Tu salud mental y física va mejorando cada vez más y más. Tu respiración es continua. Eso es, y respiras perfectamente. Tu estado de ánimo mejora cada vez más y más, porque a partir de este momento tú dejas de roncar. Tu sueño va mejorando. Al mejorar la calidad del sueño, mejoras todo en tu vida. Tus pensamientos son cada vez más positivos, te llenas de energía positiva, de vitalidad, atraes personas mejores y más positivas a tu vida, acontecimientos cada vez mejores, más felices, más alegres. Tu vida en general va mejorando cada día más y más. Eres una persona alegre, divertida y positiva. Tienes muy buen humor, siempre sonriente, feliz. Tu cuerpo descansa perfectamente y se vuelve cada vez más sano, más fuerte, más atlético. Se rejuvenece cada célula de tu cuerpo. Te gusta cada vez más hacer deporte y ejercicio. Te encuentras mejor, te ves cada vez mejor. Tu autoestima mejora cada día más y más. Eres contento, contenta y feliz. Siente esa energía en tu cuerpo. Siente tu cuerpo muy liviano. Siente que estás flotando. Eso es. Siente que estás flotando en una nube de algodón. Sientes todo tu cuerpo muy liviano como una pluma y te hundes en esta nube que es tu cama ahora y siente que estás flotando muy liviano, sin peso. Tu respiración es calma, tranquila y constante y profunda. Tu boca está bien cerrada, los labios pegados, la lengua bien pegada al paladar, plana, bien pegada. Y mantienes esa postura durante toda la noche. Respiras perfectamente por la nariz. Sientes tus pies livianos, tus piernas, tus manos, los brazos. Todo tu cuerpo está flotando. Parece que estás hecho de algodón. Tú estás hecho de algodón, sientes que flotas en una nube, relajado, relajada. Eso es. Sientes como este estado de relajación penetra en cada célula de tu cuerpo. Te sientes a gusto, te sientes feliz, contento, en paz. Esta sensación es muy agradable. Sientes bienestar. Ahora voy a contar de 1 a 5 y con cada número te vas a sentir mejor y más liviano.
y vas a grabar en tu mente subconsciente, consciente e inconsciente cada cosa que te voy a decir. Sientes tu cuerpo liviano, muy a gusto. 1. Tu mente hace todos los cambios necesarios para dejar de roncar. A partir de este momento has dejado de roncar. 2. Tu lengua está pegada al paladar, los labios y los dientes pegados y se mantienen así durante toda la noche cada vez que duermes. 3. La respiración es lenta, profunda, continua y constante. Siempre que duermes vas a mantener esta respiración. 4. Tu sueño es cada vez más profundo, duermes cada vez mejor, silencioso. Tu cuerpo está descansando perfectamente, sin ruido. Sientes paz en cada célula de tu cuerpo. Sigue durmiendo plácidamente. 5. Duermes profundamente durante toda la noche sin despertarte, en silencio, sin despertarte, sin ruido. Inspiras, exhalas. Tu cuerpo se sana. Inspiras, exhalas. Tu mente está feliz, contenta y positiva. Tú eres una persona optimista, positiva, alegre, feliz. Inspiras, exhalas. Inspiras, exhalas. Tu mente está cada vez más calma, más clara, más lúcida. Inspiras, exhalas. Descansa. Descansa. Felices sueños. Un fuerte abrazo. Hasta pronto.